Oras ne'e iha Hospital Nasionál Guido Valadares, kada loron pasiente kontinua aumenta. Ho situasaun ne'e, obriga pasiente balun tenke toba iha área korredór hodi hetan atendimentu saúde. Ida-ne'e mak situasaun reál iha Hospital Nasionál Guido Valadares kuarta ne'e. Maski kama iha Hospital Nasionál barak, maibé la sufisiente, tanba númeru pasiente kada loron aumenta. Diretór Administrasaun Finansas i Apoiu Lojístika iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Raul Humberto Gama, ba jornalista sira dehan, ho kama ne'ebé la sufisiente, sira foti alternativu haruka pasiente toba iha área korredór no extra bed hodi hetan atendimentu saúde. Espasu ne'ebé mak iha ne'e la sufisiente para atu atende hotu pasiente sira. Pasiente mai barak loos. Uluk ita kuandu be seidauk tama kazu hanesan ne'e sekitar 150 per hari kunjungan. Agora hampir 500 pasiente. Entaun ida-ne'e pasiente sira ne'ebé mak tau iha korredór ne'e, ne'e alternativa mak ne'e. Oinsá para ita bele tau iha korredór sira-ne'e para hetan atendimentu. Nia esplika, Hospital Nasionál Guido Valadares nia kapasidade fatin toba iha de'it kama 350, maibé númeru pasiente aumenta, no espasu iha ospitál la sufisiente atu atende hotu pasiente sira. Nia dehan tan, extra bed ne'ebé iha hamutuk 25 hodi responde ba pasiente sira. Jenice da Costa, STL News.